Jornalista timoroan na'in 25 sei arranka ba Xina iha fulan Jullu tinan ne'e, iha programa Media Tour. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál Expedito Dias Ximenes informa, simu karta ida husi Embaixada Xina iha Timor-Leste hodi hili jornalista na'in 25 atu bá Beijing, Xina, hodi tuir programa Media Tour durante semana tolu. Expedito Loro Dias Ximenes hateten lista jornalista na'in 25 iha ona gabinete SECOMS nian no iha tempu badak sei submete ba Embaixada Xina nian hodi hahú trata tikete no akomodasaun jornalista nian durante estadia iha Beijing. Nonu Governu Konstitusionál, liuhusi Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál, simu konvite ida husi Governu Xina, liuhusi Embaixada Xina iha Timor-Leste, konvida jornalistas 25 atu bá tuir semináriu hanesan tour jornalístiku ba iha Beijing, Xina, durante loron 20. Iha fulan Jullu, hahú dia 16 de julho to'o iha 4 de agosto. Semináriu ne'e, formasaun tour jornalístiku ne'e sei hala'o iha Beijing. I kritériu ne'ebé Governu Xina hatuur mai, tantu nivel diretór, nivel diretór média nian, ou xefe redasaun, no ou jornalista senior. I sira tenke preenxe, ko'alia inglés di'ak, hakerek inglés di'ak, i tenke iha hanesan sentidu atu estuda ka lee barak ne'e iha. No mós nia tinan labele liu 50. Tuir kritériu ne'ebé konvite ne'ebé Embaixada Xina hato'o mai, tantu husu atu SECOMS maka organiza delegasaun ne'e i depois de halo enkontru ho média na'in sira, xefe redasaun, diretór informasaun sira, konsege ami halibur ona naran jornalista ne'e i iha semana oin ami submete ona ba iha Embaixada Xina. Atu nune'e prosesu ba oin, i Embaixada Xina sei providensia tikete, ka billete aviaun, akomodasaun iha Beijing durante estadia, no mós transporte ba kolega sira ne'ebé tuir formasaun ne'e, semináriu ne'e, ne'e responsabiliza husi Governu Xina. Governante ne'e haktuir Xina nasaun ne'ebé dezenvolvidu, nune'e media tour ne'e importante ba jornalista sira hodi aprende buat barak husi média Xina. Ba ha'u, tanba nasaun Xina, nasaun avansadu, ne'e, nasaun dezenvolvidu, i sira-nia média mós, com certeza, ne'e sira-nia progresu, sira-nia dezenvolvimentu la'o maka'as tinan barak nia laran. Com certeza, momentu ne'e ita bele mós aprende oinsá sira-nia komunikasaun, sira-nia produsaun, ker ne'e iha médias konvensionais, hanesan televizaun, rádiu, no mós imprensa, liuliu plataforma ho prezensa artifisiál intelijénsia ne'e. Tantu artifisiál intelijénsia ne'e, ita hotu hatene katak nia lori mós oportunidade, maibé mós lori risku. Risku tanba bele hamosu fake news, dezinformasaun, misinformasaun, tanba ne'e maka ba ha'u oportunidade ne'e di'ak para sira mós bele haree oinsá Xina, nasaun Xina ne'ebé avansadu iha ekonomia, iha área ne'ebé seluk, mas haree mós avansadu iha área órgauns komunikasaun sosiál iha Xina nian. Jornalista na'in 25 ne'e barak liu husi média estatál hamutuk 12, enkuantu média privada sira kada média hili de'it ema na'in ida. Akomodasaun ba jornalista sira durante estadia iha Beijing, Xina, responsabiliza tomak husi governu Xina. Agostinho da Costa, Benvinda Ximenes, GMN.